Mar-roxas. Mar-roxas, ini na siday ak hinimo para ha imo ngan Team Sok na sangkay PNA. Akon usa na Taclobanon, damo tak buot yaknon, kon kay ano, damo tim ginyinakan ha telebisyon. Tim campaign ad inin nagpapasabot nga ikaw in buwaon. Waray ako gini-endorso na politiko o nungka napagamit hin parehos ha imo. Buot ko ini ipadangat ha imo, ini na mensahe hin usa na Taclobanon nga yano. Nakain ka dida han paghunob han Bagyo Yolanda. Di ba? DILG secretary ka hadto na panahon. Ginpolitiko mo an pagbulig han Taclobanon. Kesyo diri man niyo kaalyado, amon mayor, nagpasibaya kamo han pagpadangat han ayuda tikang gobyerno. Kay siring man na Aquino an presidente, an mayor namon Romualdez. Karag sugad ba iton iyo panhatag hin ayuda? Karag alyado. Ano imo siring ha media? Inin ha Lawson Business School ka nagtapos pag-eskwela? Bisan may master's degree ka pa or whatever, et cetera, et cetera, et cetera. Kay waray mo gamita an imo inadman ha pagbulig han mga biktima han Bagyo Yolanda. Duro-duro ka kabuwaon, tim ginpipinanyakan ha media inin puros la buwa. Buwaon ka Mar-roxas, kadakmol tim nawong. Kumadi ka pa Tacloban, ha Tacloban pangampanya. Dida han DILG secretary ka pa, nakain ka, bumulig ka amon dida han paghupas han Bagyo Yolanda. Waray di ba? Tapos yana, nangampanya ka, asya la an im pagpakita. Nasiring ka pa gud han una ha TV na pwede man pag-iristoryahan, may suri ka nga panayakan. Ano pa man tim mga pulong kay kami Taclobanon naman hin nakabangon. Ika nga hashtag resilient Tacloban. Dida hit campaign ad tim anak, nasiring hiya diri ka korap. Pero ikaw in dako na buwaon, buwaon ka, buwaon ka, buwaon ka! Parehos la ka man ni Presidente Aquino, buwaon hin kaduro. Oo, waray na kami umasa han bulig han Administrasyon Aquino. Kay an mayor diri niyo kaalyado. Manialo kami tanan, na Tacloban ha iyo hin duha. Mar-roxas, Pinoy. Nakita kamo yana ha Tacloban. Natindog, naging progresibo, nagin maanyag an Tacloban. Bisan waray an iyo ayuda ngan bulig. Siring pa, di la bangon. Better. Ngan ha administrasyon ni Pinoy, tak masisiring ha imo, shame on you. Kamakaarawad ha im administrasyon, an mga international agencies and organization, asya an mas dako an kontribusyon kay ano an Tacloban upod an iba na bungto han Leyte inin nakabangon. Ayaw pag-inimbisyon, Pinoy, na masiring ka na babalhin mo it airport didi ha San Jose, Tacloban. Nagbagyo Yolanda la, dagmit ka nagplano hin sugad. Kunta, ginhunahuna mo anay an epekto. Kay damo it mawawarayan hin trabaho kon ibabalhin mo it airport ha bukid hit Palo. Magsangkay gud man kamo, Mar-roxas ngan Presidente Aquino. An iyo mga batasan, pareho, buwaon kamo kaduro ngan manggagamit hin tawo. Mar-roxas, desperado ka na gud kaduro paghikadaraog ha pagkapangulo hit Pilipinas. Ngan para han mga nagdadaot kan Bongbong Marcos, hoy, panhuyod it iyo mga baba. Baga kamo it waray sulod na lata, maaringasa. Tas Mar-roxas, it mga banat kan Duterte, kan Poe, kan Binay, nagpapasabot ka la nga duro-duro na it im kadesperado na maghikadaraog ka presidente. Han una, soft-spoken ka. Manyakan ka yana. Oh, hilarious na. Nagawas na tinuod na Mar-roxas. Natiis mo kaming mga Taclobanon na hindi tulungan nung binagyo kami ni Yolanda. Dahil sa ginawa mo sa amin dito sa Tacloban, ika nga, lintik lang ang walang ganti. In return, you don't deserve a vote this May 9 election. Kunta ano, Mar-roxas, nakadi kamo ha Tacloban. Mismo didi dapit atubangan may amphitheater, kamo hin duha ni im BFF, natukdaw. facing Magsaysay Boulevard. Para pagtama han Bagyo Yolanda, dara kami hin duha para naabat niyo an amon inabat hadton una, han oras han panahon han Bagyo Yolanda.